Tet, ano yan? Siniguelas? Yes. Ano to? Siniguilas. Boy, ayun o, pinya o. Okay na mo. Sarap yan. No, sim. Hindi naman ma-asim yun eh. Ingat yan boy ha, marupok yung ano boy. Asim. De, Mabalik eh. Yan o. dali mabali. Nak. Hi, good morning. Good morning. Good morning. May goat. Ano ginagawa? Ah, meron pa din doon goat. Ano sabi ng goat? Nasa ilalim. Ano sabi ng goat? Me. Ne. Ne. Sabi ng got, ne. Nini daw.